Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eMankweng ePolokwane namhlanje uMaria Makgatho nongomnye wamanina amabini adutyulwe abulawa kwiveki ephelileyo ze imizimba yabo yafunyanwa ngolwesibini kwifama yehagu. Namhlanje kukhunjulwe amapolisa ngama-39 athe asweleke semsebenzini kumsitho oqhutywa minyaka le kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eMankweng ePolokwane namhlanje uMaria Makgatho. uMakgatho ngomnye wamanina amabini adutyulwe abulawa kwiveki ephelileyo ze imizimba yabo yafunyanwa ngolwesibini kwifama yehagu emveni kokuba bebeyokhangela into esiwa phantsi kwempumlo. Umnini wefama kwakunye nabaqeshi ababini sele bebanjiwe mayelana noku kwaye utyholwa ngokubulala nokuzama ukubulala. uMaria Makgatho udutyulwe nomnye wasetyhini ebehamba naye ukhudza indlovu ze imizimba yabo yafunyanwa kwifama kwimpelaveki ephelileyo kwihoko yehagu. Lo mama wabantwana bane waxelwa njengolahlekileyo lusapho lwakhe xa engazange abuyele ekhaya kwaye imfonomfono yakhe icinyiwe. Isebe lophuhliso loluntu kwakunye neminye imibutho yoluntu liwuxhase ngemali lomngcwabo kwaye lifunge ukuba liza kubajonga abantwana nanjengoko bephulukene nomntu ebekujongwe kuye. Abantwana bakaMaria Makgatho bathi intliziyo zabo zibuhlungu ngenxa yokusweleka kukamama wabo. Ndingumntwana kaMaria omdala. Le nto yenzekileyo kumama iyasothusa kwaye ibuhlungu kakhulu ukuthi nguye yedwa umzali obesihoyile. Sisakhwankqisekile yindlela abhubhe ngayo kwaye sothukile. Kusenjalo umbutho wamanina e-ANC kweli phondo ubongoza uluntu lwaseMankweng ukuba lungabatyesheli abantwana bakaMaria. Njengabafazi siva kabuhlungu ngoba ukuphela kwento uMakgatho wayefuna ukuyenza kukuzamela abantwana bakhe balale betyile. Ngoko njengabafazi sithi kuye abantwana bakhe abayi kushiywa bodwa kwaye soze babe bodwa lo gama sisekho. Usihlalo we-ANC Women's League kwakunye nosodolophu kumasipala wesithili saseCapricorn uMami Dupi Tifu uthi isebe lophuhliso loluntu liza kuthi gqolo ukuncedisa olu sapho ngezidingo ezifana neziqhuma zokutya, impahla yesikolo, izibonelelo zabantwana noluleko lwengqondo kuquka nokubaxhasa kwiinkundla zomthetho. We will continue to be monitoring the case. Even on the 10th September, we will be at court to ensure that the perpetrators get harsher sentencing. Amalungu omzimba enina lesibini ukhudza indlovu kulindeleke abuyiselwe eZimbabwe. Ukanti umnini fama uZachariah Olivier nabanye atyholwa nabo uRudolph Divet kunye noWilliam Musoran ukukholeleka ukuba ngummi waseZimbabwe kulindeleke babuyele enkundleni yamatyala ngomhla we-10 kaSeptemba. Namhlanje kukhunjulwe amapolisa ngama-39 abhubhe semsebenzini kumsitho oqhutywa rhoqo ngonyaka osindle kwe-SAPS kwizindlu zaseburhulumenteni ePitoli. La mapolisa asweleka phakathi ko-April wonyaka ophelileyo noMatshi walo nyaka. Obambele njengomongameli uPaul Mashatile unike imbeko kulo msitho nalaphathe uhlaselo lamapolisa luhlaselo kurhulumente. Enika imbeko kumapolisa ngama-39 abhubha esemsebenzini. Obambele njengomongameli uPaul Mashatile uthe uhlaselo lwamapolisa lujolise ngqo kumbuso yaye abasenawo umonde wokunyamezela lo mkhuba. OkaMashatile ukwathe iintsapho zalamapolisa kumele zazi ukuba izalamane zazo azisokuze zilityalwe. Given that law enforcement officials serve as a crucial deterrent against crimes for all South Africans, we cannot tolerate their ongoing brutality. An assault on a South African police service member is a direct attack on the state. Ukanti umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uqhabele izandla intshisakalo yalamagorha namagorhakazi
Watsho esithi igalelo lawo liyakushicilelwa kwiincwadi zembali yeli. They exemplified the highest ideals of service and bravery, and their contributions will forever be etched in the fabric of our nation's history. Ngelixa umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula ethe akukho mhlanguli uzayo ngoko amapolisa kuza kufuneka elwe kube mdakisali kule mfazwe yemigewu ephume iphulo. Stick to the law, but at the same time do what you are taught and make sure you protect yourself at all costs. There is no mercy or ghost that will come to assist us. You must fight this war that is raging. Ukanti inxeba lokushiywa zizalamane lisavuza igazi kwezinye iintsapho. My husband was well trained. He even trained me. What they told me he did on the day of his passing, he was always telling me not to do it if someone comes to our house. So I just want to know what happened on the day of his passing. Amagama abo ke ayakubhalwa kwilitye lesikhumbuzo se-SAPS. Abahlali baselihaye kumazantsi eRhawuti bathi baphila phantsi koloyiko ngenxa yeziganeko zolwaphulo-mthetho ezenzeka kwindawo ezingqongele ngingqi. Abahlali balapha bakwathi akho kuphuhliso besithi amaziko anikezela ngeenkonzo afana nezibhedlele nezikhululo zamapolisa zikude kakhulu kule ndawo, nto leyo eyenza kube nzima ukuxela ulwaphulo-mthetho ngokukhawuleza. Abahlali baselihaye bathi luqatsele ulwaphulo-mthetho kule ndawo kule minyaka idlulileyo. Kwaye ungabonakali kwamapolisa kuyenza maxongo nangakumbi imeko. The main thing is a crime which is high. We're talking about the car hijack, which is very high in this area. And then we're talking about the kids which are stole, the robbery, house robbery as well. And then it's very high. And then we're experiencing a lot of what called there's a car mobile which are moving, stealing the phone. If you are busy speaking with the phone on the road, they can stop a car and they take your phone, just like that. Iqonga lamapolisa sekuhlaleni iCPF lithi nanjengoko lizama ukulwisana nesisihelegu sokuqatsela kolwaphulo-mthetho bayalidinga uncedo lamapolisa. Last week only we had, I think it's 4 hijacking in the area where people, when they come back from work, people, they will just wait by the gate and point them with a gun and they take their cars. And then if you check, if we have to report to the police station, it's 10 kilometers away to Lenisha police station. And then in the area, there is nothing which is helping us as the residents. Obu budlobongela bonwenwele nasezikolweni nokubeka impilo zabantwana esichengeni. Our kids, they're getting attacked even though on the school, and then which is very serious measures. And then the police, they're not close by to respond to that scene. Uceba waselihaye uthi amapolisa awabonakali kule ndawo esithi xa kukho undonakele kuba nzima ukufumana uncedo olungxamisekileyo. It's violent crime and it's been ongoing for quite some time. We do report from time to time and hoping that maybe there might be some intervention from the side of the SAPS, of which I feel that they have not been forthcoming and they have not really been visible enough to come and assist the residents. Ukanti amapolisa athi amanxada-nxada azama ukulwisana nolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kule ngingqi. Ngokwengxelo yakutshanje yezibalo zolwaphulo-mthetho bangaphezulu kwe-6,000 abantu ababuleweyo phakathi ka-April noJuni kulo nyaka. Usodolophu waseThekwini uCyril Xaba uthi ingxaki yamanzi abajongene nayo abahlali baseThekwini iza kuba imbali kungekudala. Uthi bengumasipala sele beza kugqiba ukwakha idama lamanzi eliza kunceda kule ngxaki. Usodolophu kuthethe oku ngethu bethetha nabahlali bale ndawo ngeenzame ezenziwa ngumasipala ukuzama ukusombulula le ngxaki. Namhlanje umasipala waseThekwini uthe thaca izicwangciso anazo zokusombulula ingxaki yamanzi kwesi sixeko kwanokuziswa kweenkonzo ezingundoqo eluntwini. Ezinye inhlelo zongenelela ukuze kuhlinzeke kangcono amanzi eThekwini, uhlelo lokushintshwa kwamapayipi olubaluleke kakhulu encishisweni ukumosheka kwamanzi. Kuyasijabulisa futhi nokwakhiwa kwedamu laseMkhomazi okuqhubekayo. Lolu hlelo luka 28 billion rand ilona oluyisixazululo sikanomphelo ezingqinambeni zamanzi eThekwini.
Ukungabikho kwamanzi kule ndawo kunegalelo elibi kakhulu eluntwini ngakumbi kosomashishini. Siqonda ngokugcwele bakwethu ukuthi ukuphazamiseka ukuhlinzeka kwamanzi eThekwini kunomthelela omubi empilweni yezakhamizi, kumabhizinisi ethu, esikhungweni zomphakathi nasezimbonini zokuvakasha. Kungalesi sizathu umnyango wezamanzi nezenhlanzeko usewenza uphenyo oluphuthumayo ukuze ithole imbangela yokwanda kolwelwe emanzini angakahlanzwa aqhamuka eNagle Albert Falls. Uma lo mbiko usuphothulwe sizowukhiphela umphakathi ukuze nawo uthole lo mbiko. Usodolophu uthi bakwiphulo ngoku loqinisekisa ukuba inkqubo yamanzi ibuyela esiqhelweni kungekudala. Inhloso yethu uqinisekisa ukuthi ukuhlinzeka kwamanzi kubuyela esimeni esifanele kulo lonke itheku, ikakhulukazi ezindaweni ezisenyakatho. Lo masipala uchithe i-28 billion yezigidi zerandi ngelizama ukusombulula ingxaki yamanzi eThekwini. Namhlanje sinodliwano-ndlebe noGqirha Mthembeni Tebelele noza kusichazela banzi ngengxaki abasetyhini namadoda yokungafumani abantwana. Siyayazi ukuba ixesha elininzi abasetyhini baye bafakwe phantsi koxinzelelo olumandla xa bengafumani abantwana. Gqirha Tebelele, siyakubulela kwakhona ngexesha lakho. Ingaba zintoni ezibangela ukuba abantu basetyhini namadoda bazibhaqe bekwimeko yokungafumani bantwana? Mandibulise kuwe Lisa nakwiqumrhu lonke leendaba zethu kuNewsroom Africa. Into eziphambili ndikhawulezile ezibangela uba abantu abangobhuti nabantu abangoosisi bangafumani ukwenza inzala. Abantu abangobhuti ingxaki ezininzi zilele apha kwi-spams. Sithi ngonojubalala ke thina. Spam problems. Banengxaki yonojubalala. Then kubantu abangomama ingxaki ezininzi zisenoba lapha esibelekweni uqobo. Kusenoba kwimiqobo nezinto ezibangela uba ispam singakwazi uyodibana neqanda. Kukhona iingxaki ze-tubes okanye izinto sithi zi-fallopian tubes. Kusenoba kwinto eziblokileyo phana. Indlela uba iqanda lingakwazi usuka kwi-ovari kwezaa singxobo zigcina amaqanda ukuze sibelekweni ukuhlangabeza ispam. Kusenobakho uphazamiseko kwezincindi zilawula ukuya exesheni kubantu abangoomama. I-menstruation ilawula i-estrogen ne-progesterone. Ufumanisa umuntu akayi kakuhle exesheni okanye uba uyaya exesheni ufumanisa uba le cycle yakho okanye okuya kwakhe exesheni akakhuphi maqanda ezinto sithi zi-unovulatory cycles. So xa kungekho qanda ispam asizukwazi uba singadibana neqanda kwenzeke umntwana. Kube khona ke ngoku izigulo ezinochaphazela umzimba wonke, umzekelo into esithi yi-PCOS, polycystic ovarian syndrome. Ufumanisa uba lo mntu unamadyunguza apha kwezi zingxobo zigcina amaqanda. Then kubekho nongakwazi ulawula kakuhle laa ncindi kuthiwa i-insulin, ufumanisa uba isebenzi kakuhle, nokutyeba apha around isisu esi. Zonke ezo zinto zenze kubekho ubunzima ekubeni uba umntu angathatha eziphambili. Namachiza esiwasebenzisayo, akhona amachiza anokulwa okanye indlela esisebenza ngayo. Umzekelo umntu osebenza egesini, then ugesi lo i-x-rays iphele ichaphazela amadyongolo kubantu abangootata. Nomenzakalo mhlawumbi owafunyanwa yile ntlabi kudala, mhlawumbi loo tata wenzakala ngokwalapha emadyongolweni. Izipams okanye oonojubalala basuka apha emadyongolweni. Zonke ezo zinto zinokwenza kuqabe okanye ibe ngumqobo into abangafuneka abantwana. Okanye sele zonke ezo zinto zipasile ufumanisa uba ubhuti lo wethu akakhuphi zipams zoneleyo ukuba zingakwazi umithisa, ngoba kufuneka izipams zibe phaya kwinkulungwane ezili-15, 15 million kwi-mil, that is kwintloko yetispuni. Kufuneka kugcwale izipams eziphaa ko-15 million, kodwa kuzawusebenza sibe sinye for ukwazi umithisa. And nobhuda amaxesha Lisa, ufumanisa uba abantu bayalala bayalenza isondo but abalenzi ngexesha elirayithi. Umfenqezo lo wenze ngexesha elirayithi. I-timing, umntu ongusisi uya kube kanye ngenyanga ukhupha iqanda, laa nto sithi ovulation. Uba nilala ngexesha elirongo okanye ngexesha elingangqamanelanga nalaa ovulation, then kunobakho ubunzima necimba ninengxaki yoba ningafumani bantwana. Kanti yi-timing, lixesha eli niliphosayo. Once kuphele unyaka ke ngoku nizama yonke le migudu nibilile nizama ukwenza umntana kungade yenzeke, then ke ngoku siye sithi infertility le okanye bubunzima bongafumani bantwana. Nazo izinto eziphambili ezinobangela into yoba kungafumaneki bantwana. But endifuna ukugxininisa into yoba as much as abantu abangoomama bethola uxanduva longathi iingxaki zongafumani bantwana okanye zokhonsyiva zisuka kubo, uphando ne-knowledge yangoku, ulwazi lwangoku luyabonakalisa into yoba
iingxaki ezininzi zikwavela apha kootata and azikho kude zilapha kwimeko yempilo yoonojubalala. Izipams aziphilanga, zimbalwa, abantu bane-low sperm count. Zithi sezikhona izipams ufumana zinqesha ndawonye, azikwazi unyakaza uya phambili. Le nto sithi motility, forward sperm movement. Nazo into eziphambili Lisa endifuna uziphakamisa, nendlela esiziphethe ngayo ke, usela nokutshaya kuyazityhafisa izipams. So yiyo le nto abantu abafuna abantwana okanye benzima ukuconceiva, siye sithi makuncitshise iweight, singatshayi, singaseli, then silandelele ke ngoku ezinye izinto ezingaba zingalungiseka. Doc, sinemibuzo apha, bakhona abantu abasibhaleleyo ku-Facebook wethu. Ufihlani Amanda yena uthi ucela ukubuza xa ngaba wawufumene ectopic, I think i-ectopic pregnancy le athetha ngayo, uthi wayifumana ngo-2015, uthi ke ngoku une-tube enye kuphela and kudala ezama ukubamba kodwa kude kwenzeke. Lisa, xa ngabe netube enye unako umitha umuntu enetube A1, angade amithe namawele, angade amithe ne-triplets ngokanetube A1. As long le tube A1 iphilile, makawujonge into yoba le tube ishekileyo ikwisimo sempilo esirayithi na. Ikhona into eyenziwayo for ujonga itube uba ivulekile na, kuthiwa yi-HSG, hysterosalpingogram, yi-X-ray enoxabisa into elapha ku-1,500 uya ku-3,000. Ugalela into ngathi idayi apha esibelekweni, then ilandelele laa dayi ngogesi, ujonge ifoto le kagesi into yoba iyachitheka nalaa dayi apha ngaphakathi, laa tube isavulekile na. Yenye yezinto ezinokwenziwa ezo. Uba laa tube isavulekile okanye isempilweni entle, unako umitha ngale tube inye. Kanti uba laa tube iblokekile, le idibanisa isingxobo esigcina amaqanda, i-ovary nesibeleko, uba iblokekile mhlawumbi inethumbu okanye yaphola kakubi, then akuzubakho ndlela bangakhulelwa, then uthetha ukuthi ufuna kujongwe ezinye iindlela ezingeyiyo ezendalo, that is artificial, ezinobangela into yoba abe kanti uyakhulelwa. So unako umitha ngetube eyi-1. Uthunyiswa Jenny yena Tyabule Doc uthi yena ubawela amawele, uthi benomntana omnye last year kodwa ke uThixo ngishem ngelishwa wamthathela ngakuye. Uthi ke ungilo mntu ngokulilolo akho nto angayityiyo, angancedakala njani? Hayi Lisa, uba bekunokwenza kanjalo nathi ke sinciphisa amaxesha loba singamane siweithi isixesha ngoba simane siba pregnant sive sitshala amawele sibethi doubles. Amawele awenzi ngokwemfuno yakho okanye ngokuba wena uneminqweno. Amawele enziwa ngokofuzo, ngakumbi uba kulo mama wakho maternal side kukhona umnombo woba namawele. Then noba mhlambi nakulo tata but elona cala listrongo kakhulu lela kulo mama, then ikwazi ke ngoloo nto hamba phinda vele amawele ngokuhamba kwe-genes, that is amasuntswana lawo emfuza, then uphinde nawe ube nethuba lovela amawele. Amawele angafaniyo enzeka ngengozi, Lisa, ento sithi zi-non-identical okanye fraternal twins, enzeka ngengozi ngoba kwenzeke imfukamo kwelinye iqanda nesinye sperm, kwenzeke imfukamo kwelinye iqanda nesinye sperm, ayonto iplaniweyo leyo. It means lo mama ovulate wakhupha amaqanda amabini, kanti ngokomthetho okanye ngokwendalo ukhupha iqanda eli-1, but kwenzeke ngalo thamsanqa, then izipams ke ngozibe mfukamo, kutyhalwa ipregnancy ezibini ngexesha elinye. Kanti amawele la afanayo avela ngento yoba kuqhekeke imfukamo le nto sithi izygote, emva koba iqanda lidibene nesperm liqhekeke ngoku ibe yipregnancy iyi-1, but ke ngoku ihamba nabantwana ababini abafanayo, avame ufana ngokwesini, avame ufana nalapha ebusweni, ento sithi zi-identical twins. Ayenziwa ngento yoba mhlawumbi ulele ngohlobo oluthile xa usenza isondo, okanye utye iziqhamo ezithile, okanye usele into ethile. Nento edla ngophazamisa abantu ke xa kusenziwa le nto kuthiwa yi-artificial in vitro fertilization, that is ukwenziwa komntana ngoba kutyalwe ii-embryos, imfukamo ezenzelwe ngaphandle, akufakwa i-embryo A1, kufakwa zibe mbini okanye zibe ntathu ukunyusa amathuba okhulelwa. Then ikakhulu ke uba ziphumelele zombini, then bengabantwana abangaphezulu kwesinye. Doc, siyabulele Nkosi kakhulu ngexesha lakho, masibaleke sibheke evenkileni. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe nguThabile Makhaphela. Nkosi
kakhulu ke kuwe Qwathikazi noNcuthu apho kwiDesika yendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ngolusuku olukhulu lweSpring eMzantsi Afrika. Ndikwamkela kaloku eqongeni lam lemozulu mna ke igama lam nguThabile Makaphela uMamthembu. Nansi kaloku imozulu siyake sivule mbukele ekhaya ngophawula ezamva nje kaloku iziganeko apha eMzantsi noko kucwengile phantsi nje wonke uMzantsi Afrika uphela pha kumazantsi eLimpopo phaya koThabazimbi futhi bevuka kaloku mhlelo kucwengile futhi la 8 degrees itshise impela ke la mazulu kamandi futhi ngemva kwemini nangorhatya ngomso ngo30 degrees amaqondo wakho mbukela mapha ekhaya kaloku aphansi nalawo ke aphezulu sivula kaloku lokuqala phaya kuseMpuma Koloni njengapha koKaladokwe pha kwincam yelaphondo noxa kubanda ngomoya phaya ekseni ibanhle icwenge lamozulu futhi qabaqaba njengamafu ngama-30 nje mbukela wam azakhatshwe kaloku sisibini phaya xa bevala imini yabo kanti phaya ephondo lase-Free State ngomsa amazantsi futhi eBloemfontein bevuka kaloku futhi ngaye kaloku semhle futhi ucwengile uzole kamandla 8 degrees bayivale bayisonga kamandi imini futhi ngo27 degrees phaya ebusuku kanti bona ke phaya ephondo laseNtshona Koloni ngomso njengapha kwimpuma lamandla amazantsi phaya eGeorge bevuka ngo11 degrees ligqazubhobhe kakhulu ngapha kuyatshisa mpela futhi ngama-30 mbukeli azakhatshwe kaloku sisithathu kanti bona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso phaya kaloku Upington kwindawo eziphakame kakhulu wonke nje lamandla pha kutshisa kakhulu phaya emva kwemini ngomso ngama-30 nje akhatshwe sesibini kanti xa bevuka phaya ekuseni futhi pha koKimberley ngo14 sebenjeje phaya ephondweni laseNorth West ngomso pha kumazantsi futhi Moruleng ngesasithoba phaya ekuseni futhi inhle yonke la mini ngomso kutshisa kakhulu mbukele ekhaya ngala 30 degrees efana nqwake phofu naphaya eBloemhof ngo29 kanti ke bona kubongele phaya ephondweni laseGauteng ngomso pha kumantla futhi eTshwane ngo8 degrees kanti futhi phaya emini ngomso xa bevala besonga la mini yabo ngomso futhi ngawo kaloku la20 nje azakhatshwe siso kaloku eso sihlanu xa sinyuka apha eMzantsi jonge phaya ephondweni lethu laseLimpopo phaya emva kwemini ngomso phalaburwa naye phaya ingqizi kuphupha kaloku kuyatshisa kakhulu phaya ekuseni futhi bevuka ekuseni ngo14 degrees bayayivala kamandi imini futhi ngelanga ngo26 phaya ephondweni laseLimpumalanga xa bepha ngomso bukele amazantsi futhi phaya koMiddelburg 8 degrees ekuseni futhi kuyatshisa yonke imini phaya xa besonga usuku ngo25 degrees kuyabanda ebalahleni phaya ekuseni futhi ngo9 xa sivala sisonga imozulu phakala kwiphondo lokugqibela kuKwaZulu Natal amazantsi pha bukele namahla futhi koNewcastle ekuseni webubanda ngo5 degrees bayayivala imini kakuhle futhi ngendlela emyoli phaya ka26 degrees mna ngithatha kangaka xesha lemyole Kamnandi mawethu.